Haimena je tingchu ma i, zai kelum, namai kepaîkeu zie 13 tingkum 2024, dam mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State ge sipaî pebau kecham cham NSCN, GPRN, Yung Ayung zaine Alpha Independentme ne wang rabe kepaîkeu hezie 15 tingchu sun nchat 12 ne chu ze hegî nchat 6 riak kechangbe North East State ge state pebâm kecham cham Assam, Manipur zaine Nagaland, Arunachal Pradesh ge total shutdown tew gu lei ze kacheu lei. Zai aime bau zene chuna kiakeu gaibe state ramme ge bamme ramme je chipau mai dezai Indiaram ge lungzeu ne tew ra hangge ngaube hengi ngî mak ze kagene boycott tew ne ra hang rang gai de lei, zai kemuibe mai lei ze ku lei. Zaine Assam ge United Liberation Front of Assam Independent, Alpha aime bau ne Assam ge bamme ramme je wang rabe kepaîkeu hezie 15 mai dezaine Indiaram ge lungzeu ne tew ra hangge ngaube tingnai mikpui Independence Day ngî mak ra hangge rang gai beibe ziegene besuitewme zai kereime sipaîme ramme nting kesang ze lamui lei. Zai Indiaram ge wang rabe kepaîkeu zie 15 mai dezaine Independence Day ngî rabe hanggene Assam, Dima Hasao District pebâm kecham cham ge nzenai kepaîkeu zie 12 hema mai ge Har Ghar Tiranga campaign tew de lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu Director General of Police, DGP, GP Singh ne rangba gai dai ze Assam ge Assam Police sipaîme ramme penui pum di nzu dibe pi wang kakdaibe henai kum tingkum 2024 hangge BMI gu assessment ze mâtie mak ze tewchu dai gu lei ze acheu lei. DGP GP Singh ne sa ze Assam ge Assam Police sipaîme ram ze penui pum di nzu dibe pibe BMI gu assessment ze kepaîkeu wang rabe zie 16 mai dezaine tingchu nchat 9 hige tewchu gu de lei ze kacheu de lei. Guwahati ge 4th Assam Police Battalion, APBN, gene chu ze 10 APBN riak kechang. Zai aipau BMI gu assessment piebe je ndaikau lau, pesuangka ge du aize BMI gu assessment piebe je pie tat ti kau de lei. DGP kahachipeu GP Singh ne Assam Police sipaîtewme ramme leine je penui pum di nzu ra hangge pei mak ra zaine penui pum di nzu dime ramme ze du tew nchei ra hangge rang gai de lei. Zai aipau BMI gu assessment pi wangbe ge penui pum pi wangbe ge di nzu dime ramme du â penui tabam gene luto gu zaine penui je retire pei bui mak leu se du pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine makdabe district pebâm kecham cham ge aipau BMI gu assessment pi rabe za â phase kechum bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine kepaîkeu hezie 17 mai dezaine pie chu gu lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge ting i ra zai sia ra hangge pie ze ning katinggeume India Meteorological Department, IMDme ne sa ze Indiaram state pebâm kecham cham Himachal Pradesh, Uttarakhand, East Rajasthan, Uttar Pradesh, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya zaine Bihar ge wang rabe hezie sena lung ge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zaine weather gu office ta kilam gene du aige lia gai dai ze tingrui nchi sang ze Kerala, Tamil Nadu, North Interior, Karnataka ge du wang rabe hezie mengeu ne lung ge rui gu lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram gu Prime Minister zaine Indiaram ge government tei kansapbe pakechumbe terms hang dai di ze chuna riâ chang ze Naga political issue, anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene tew nchi mak ze bambe peireige ze ri ra hangge pa ningching tactics nta ze pangbia dibe lam ge NSCN-IMme ne penui lung gai lak ze sachu gai kakdai de lei. Zai NSCN-IMme ne sa ze anui Nagame ne pechu num tew ze Framework Agreements du anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene sign tew gai de lei. Kagene chuna riâ chang ze anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam ge pa ningching tew ze ndaite ri ra hangge pe gu tactics nta ra rei lau ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge du hênamkia sipaîbe bau kecham chambe bau desetme ne penui gu joint statement ge rangba gai ze, Manipur ge wang rabe kepaîkeu zie 15 mai dezaine lungzeu ne tew ra hangge ngaube tingnai mikpui Independence Day ze mi du ngi ra mak zaine boycott tew gu lei ze kacheu de lei, zai Manipur state lui total shutdown tew gu lei ze sa lei chipau mai ge. Zaine boycott tew ra hangge kû gaibe ruage ze CorComme du lamui zaine apex body hênamkia sipaî nam ze kamtuame pebau serukme du lamui lei. Zaine CORCOMme ne chipau mai ge total shutdown tew rabe ze tingchu sun 81 gene chu ze hegî 86 pi riâ lei ze kacheu de lei. Zaine Socialist Revolutionary Party, SOREPAme ne chipau mai ge general strike tew rabe ze tingchu 25 ne chu ze hegî 25 riâ lei ze kacheu de lei. Zaine Kolkata ge doctor hangge kaketeibe pui ze nîm lu ze tâsiabe pe peireige tew gai lu ze deichanibe peu Sanjay Roy ze policeme ne nîm ne lei ze kacheu de lei. Nzenai paîkeu zie 12 hemamai ge ai doctor hangge keteibe pui ze kedui ze deichanibe lam gene protest tew de lei Kolkata ge. Zaine Sanjay Roy ze pe nâu lomedai kû lu kau de lei ze kacheu de lei. Pakechumbe pui pe nâu ze pechu pa pelui lungtak i makbe ziegene, zaine ziemmena siabe ziegene sau lu ze tat ti de lei ze kacheu de lei. Pe nâu hangchum lui ze pa telung siabe ziegene sau lu ze tat ti lei ze acheu. Zaine pe nâu pa medaibe pui nâlangbe pui â nzikum ge cancer rargene chai di kau lei ze kacheu lei. Zai aipau sam ze seu gai ze seu yi ze melungwang changbe sam mak lei. Acheu lu sedu kedeirei ge mpeumi hangkat chang ze lung lu ze aigum tâ kesiabe tew gaibe ze mpeumi mina hangkat chang makbe kau, pelui labe kau, kedeirei haine ngau lakbe kau, zaine kedeirei haine pechu lunchi lakbe kau lei kacheube chi ra hangge ze rangba gai lei. Zai aigum nsa ramme ze anui Zeliangrongme kakge du seu zaine mi gene du rangwangbe seu de lei. Pe sipeu ne pe nâu hangge kûwang bei ze, pe kinapeu ne pe sipeu nâu ze nchi ze pe nâu hangge lu kakedaibe mei, nune pe sipeu ne pe kina nâu ze ngau nchi ze pe nâu hangge lu kakedaibe mei, nu mei wangme ramme ne du pe napeu sipeu ze ngau nchi ze pe napeu sipeu nâu tew kakedaibe mei, nu pe napeu kinapeu ze ngau nchi ze pe napeu kina nâu tew kakedai mei aigum ramme ze. Zaine mpuimi du pe sipui napeu ze pe kinapui ne ngau nchi ze kakeriebe mei nune pe kinapui napeu ze pe sipui ne ngau nchi ze pe kinapui napeu ze kerie ze pe kinapui napeu nâu tew kakedaibe aigum nsa ramme seu seu de lei. Chipau ziegene aigum kau za â ziemmena mina hangkat chang makbe kau, pe puipeu kau peu makbe kau, kedeirei hingde se zaine anui ki se chita dibe kau zaine hera kau peu makbe kau lei. Chipau ziegene aigumbe lam ramme leine ge du pechâng kena ge anui Zeliangrongme kakge pat dai mak ra hangge haimena nting ra de lei. Zaine Congress gu leader pui Priyanka Gandhi ne sa ze pe gu society ge â herasi lam gene kekat ze kanggibe mei, herasi lam gene kekat ze sakansiabe zaine teikakeliangbe ramme ze â lunchi lak lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge Naga Student Federation, NSFme ne nchunai kepaîkeu zie 14, anui Nagame gu kedei peipe nchi ra hangge kamkeu gaibe mai Naga Independence Day ge anui Nagame gu hepie paî Naga National Flag ze penui gu units zaine penui je kanzangtewme bau, pe baume ram leine je headquarters ge kaikam ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai hemamai sam peichi gaibe ge NSF gu President peu Medovi Rhi benai Assistant General Secretary Kenilo Kenne penui gu unitsme ramme leine je chipau mai ge observe tew kam ra hangge rang gai, zaine penui gu unitsme ramme leine je hepie paî chakkeu gaibe ta pe sie hingdi luigum ze flag hoisting du tew ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Aigene namai paîkeu zie 13 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.